See raha mu meeli küttis, minu ihu ja hinge võttis. Nüüd olen üksi, nii üksi, kellegi maailm minuga ei ühti. On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness till boredom overtook us, and he began to speak. He said, son, I've made a life out of reading people's faces and knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind my saying, I can see you're out of aces. For a taste of your whiskey, I'll give you some advice. So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light, and the night got deathly quiet. Musta pori, ropult sitta, lollusi seati ritta. Tehakse, ei mõelda, pole midagi enam öelda. Olen valmis, lähen ära, ei soovi enam seda kära. Olen valmis valutama maailma, kuid leian aega ümber mõelda. Tulin linnast, lumesadu, tööd ei leidnud kusagilt. Lumesadu, jalad väsi. Läbi näljane, kuskil tuld ei tule kiiri. Aeg ju hiline, enne tulukene siiski. Vilgub viimati. Koputan ja astun sisse, lahkelt lahti tehakse. Tüdruk võtab ahjust leiba, sooja leiba, mõtelge.